Rongmongve Town Committee pen kulat atum aphan dustbin keron pon. Lakha 17 Socheng Dhenta arlo Rongmongve Town Committee ahin pen kaiketa ingthirjir ingthir-et nangji pu matha ponsi kulat kedo-an atum aphan dustbin pi pajir ponlo. Bangso dustbin keron pon ajai me kedeng pon along Socheng Dhenta local MAC Kache Rongpipi tame chetongdunsi dustbin pidun. Lapen pu Mohila Morcha Karbi Anglong District kongchunbangpi Padma Tokbipi, Socheng Dhenta BJP Mondol Amei pu Sem Ingleng, Rongmongve Police Station OC Jibon Marak, Rongmongve Town Chairman Sonaram Terang, Rongmongve Ward Commissioner Biren Teron, Rebecca Terangpi, Khorsing Tokbi atum chetongdunsi mesen pen dustbin keron pon ajai mek pachun pon. Bangso ajai mek chundet pen Socheng Dhenta local MAC Kache Rongpipi non kevangji niphai 18 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Hidipi Hidiso along kevangji pu aphan tame tovar kelangdam lapen non mondol asai hem kimi kekim kerang ponbom adim tame humridam. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News, India. Itum laso dustbin ke doverve pusitame hedi methang hala chek pen chibu hai. Laso khang la chibi kra sejak. Chek pen chibu akhang ra hedi. La chibu apot. Lale chibi kra sitame. Itum me hani si hala non ghotona kedo along hedi hani si hala. Subida ting le kepu. Laso arong along. Ningdi tu bang non dam pre lo mati di hala yak long lo. La, along, la, Facebook lo, lo. Mane rong hedi saphapik. Toro. Lapen laso rong saphapik, lapen laso rong hedi adon tin ta mo pen bom ha. Halaso akine po hedi bom kra adon tin ta. Adon tin ta hem along do. Si anta ta. Lasi saphapik, lasi non son ghotona kedo sitame bang rat bang Karbi athok ke bang ahoma along amonit an kasi langdam long kedam long. Amat theklong lo tum ta ropik lo. Arong saphapik lo, Karbi atum arong, Karbi atum long lo ma. Saphapik lo. Kaiketa lahai ta jo chehot krai pu adon tin ta theklong lo ma. Adon tin ta latum halahai camera pati lam mati di. Latum pati pon lam mati. Lahai ta latum patak pon lam. Lapen adon tin tame bera tame dolang. Lasi saphapik lo Karbi atum kelak. Latum an ta ropon la. Lasi lasonsi itum ta non ta dokave ta karong si bang lo. Belek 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 karong sitame hedi lason sapha la belek itum apran aphan lo. Lapen methang osomar aphan sitame abe koi pon nangpo. Lasi pini dustbin keron, dustbin ketong along pon lo, lasi belek belek kami mungkin chingvai dolang. Lasi ma non hala. Itum CEM bang 18 arni hala ke ba. Hidipi Hidiso. Lasi halaso alam aphan ta chingvai do. Hala dak ta committee non pen bonai pon nang. Committee bonai ne pon dak pen. Dak ta. Ini dak. Komat amonit si koso si committee chiri ma. Lasi chini dak. Lasi lahai. Hala, lahai akam, pen ya kan pen pen si ni tak rak lo. Ni ta homoi avepin, ni asap homoi long lo, lasi. Kadokave dak chetong long pon ni arong pik lo, lasi. La-an aphan si, ni lam kardom.